to the Holy Spirit, as it was in the beginning, is now, and ever shall be, world without end. Amen. in the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Good evening po. Good evening, brothers and sisters. We'll now have the novena to Saint Padre Pio. In the name of the Father, and of the Son, the Holy Spirit. Amen. Opening prayer. Loving Father, we pray for the boundless confidence and trust in you, divine mercy, and the strength to accept the burdens and sufferings that bring immense goodness to our souls and that of your church. Lord, help us to love you with a pure and repentant heart and to humble ourselves under your cross as we ascend the mountain of holiness, carrying our cross that leads to heavenly glory. Father, may we receive you with great faith and love in Holy Communion, and allow you to act in us as you wish for your greater glory. Lord Jesus, most adorable heart and eternal fountain of holy love, may our prayer find favor before the divine majesty of your heavenly Father. Amen. Padre Pio, healing prayer. Saint Padre Pio, on this day, I come to add my prayer to the thousands of prayers present to you every day by those who love and venerate you. They pray for cures and healings, earthly and spiritual blessings, and peace for body and mind. Because of your friendship with the Lord, He heals those you ask to be
healed, and forgives those you forgive. By your visible wounds of the cross, which you did carry for 50 years, you were selected in our time to glorify the crucified Jesus. Since the cross had been replaced by other symbol, please help us to bring it back in our lives, for we accept it as the only true sign of salvation. As we lovingly recall the wounds that pierced your hands, feet, and side, we not only remember the blood you did shed in pain, but your smile and the invisible halo of sweet-smelling flowers that surrounded you, the perfume of sanctity. In your kindness, please help me with my own special request. Bless me and my loved ones, in the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen. Preface for September 20. O most holy God, we humbly prostrate ourselves before thy infinite majesty, and we adore thee and dedicate to thy glory the devout prayers which we now present to thee as an act of devotion to your servant, Saint Padre Pio, whose intercession we are now imploring. O Holy Saint Padre Pio, throughout your entire life, you sought always to love Jesus and Mary with your whole heart. Help us that we too may always seek to know, love, and serve God with all our hearts, and help us to seek His holy will in all things. And for the love of God, we ask the following grace. Beloved Saint Padre Pio, we give this request to you, seeking your heavenly intercession, and we ask you to make this request in our name before the throne of God. May God hear and answer our prayer according to His holy will and for His greater glory. We ask this through Jesus Christ our Lord. Amen. Saint Padre Pio, pray for us. Litany to Saint Padre Pio. Lord, have mercy on us. Lord, have mercy on us. Christ, have mercy on us. Christ, have mercy on us. Lord, have mercy on us. Lord, have mercy on us. Christ, hear us. Christ, graciously hear us. God the Father in heaven, Have mercy on us. God the Son, Redeemer of the world, Have mercy on us. God the Holy Spirit, Have mercy on us. Holy Trinity, one God, Have mercy on us. Holy Mary, Pray for us. Saint Pio of Petresilia, Pray for us. Saint Pio, beloved of God, Pray for us. Saint Pio, imitator of Jesus Christ, Pray for us. Saint Pio, good shepherd of the people, Pray for us. Saint Pio, model for priests, Pray for us. Saint Pio, light of the church, Pray for us. Saint Pio, adorer of the Blessed Sacrament, Pray for us. Saint Pio, faithful son of Saint Francis, Pray for us. Saint Pio, marked with the stigmata of Jesus, Pray for us. Saint Pio, patient in suffering, Pray for us. Saint Pio, helper of the dying, Pray for us. Saint Pio, director of souls, Pray for us. Saint Pio, heart of gold, Pray for us. Saint Pio, apostle of mercy, Pray for us. Saint Pio, worker of miracles, Pray for us. Saint Pio, consoler of the afflicted, Pray for us. Saint Pio, lover of the most holy rosary, Pray for us. Saint Pio, helper of souls in dark and darkness, Pray for us.
Saint Pio, comforter of the sick. Pray for us. Saint Pio, example of humility. Pray for us. Saint Pio, source of wisdom. Pray for us. Saint Pio, mirror of the divine life. Pray for us. Saint Pio, lover of Jesus crucified. Pray for us. Saint Pio, resigned to the will of God. Pray for us. Saint Pio, doing good upon earth. Pray for us. Saint Pio, filled with the spirit of self-sacrifice. Pray for us. Saint Pio, our help and hope in all our needs. Pray for us. Saint Pio, vessel of the Holy Spirit. Pray for us. Saint Pio, leading us to Christ. Pray for us. Saint Pio, our spiritual father and advocate. Pray for us. Saint Pio, crowned with glory in heaven. Pray for us. Let us pray. God, our Father, you helped Saint Pio of Pietrelcina to reflect the image of Christ through a life of charity and self-sacrifice. May we follow your Son through the footsteps of Saint Pio and by imitating his selfless love. Amen. Our Father in heaven, holy be your name. Your kingdom come. Your will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and ever shall be, world without end. Amen. Saint Padre Pio, Pray for us. in the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Amen.
Mayap abengi kay katamongan po. Martes at yuta po keng adwampulot 5 Domingo ning karaniwan a panawon. Kaniting banala kapag masusyan, iabiatala po karing kay katamong panalangin, ding makatuking kayadwanan. Para king kapasalamatan dari Sardas and Luz Medina and family, Ivan Vince Ilagan, Fred and Rosita Cabalya, Resurrection Family, Federico Junji Imana III. Para king Aldo Dangkebaitan Ri Rachel Nunag o Raquel Nunag, Rene Laksa, Joy Ren Balbido. Para king ligtas ng pamaglakbe, Jerlan and Mariel Jillian Katap, Jerwin Uliege. Para king special intenciones dari Maria Alicia Salenga, Mary Manet Pineda, Paldeng Family, Mariel Miranda, Joselito Garcia, Patrick and Camille De Jesus, Sherina May Collis. Para king malagwang kapaldanan at kaligtasan dari Remigio Pangan, Mario Pasyon, Sister Benita Reyes, Melissa Villanueva, Perry Deirit, Eleanor Ventura, Walter and Irene Otencio, Nida Villanueva, Josie Palafox, Emeline and Takaw Inove, Selvina Larioque, Wilma Hirao, Mario Salamat, Angelina Ibarra, Joyce Garcia Leda, Winifred Sanjonco, Alberto Singka, at ding sablatang kapatad ang masakit. Para king pamanantabe at proteksyon ng Banal na Espiritu, king pamilya ng Ani Razon, pamilya ng Antonio and Josefina Guevara. At para king alanganggang kapainawan, daring kapatad tamong niyango na biye, di Manuel, Teresita, Mark Louis Tongyo, Juanita Lagazon, Cesar David, Nelson Garma, General Amado de Mata, Merla Mangalos, Siriaco and Rodolfo Toledano, Marian Ocampo, Victoria Pamintuan, Emiliano and Nieves Sablan, Jose Perla and Trina Yazon, Benedicto Tapia, Ricardo and Josephine Cabalya, Ramon Sr. Ramoneda, Felicidad Reyes, Alejandro Sr. Corpus, Mary Grace Sabado, Gloria Malig, Vicente Jimenez, Rogelio and Vilma Vergara, Arturo Manyalak, Remedios Simpelo, Leonardo Siron Sr., Mercedeta Boril, at ding sablang kaladwa kim purgatorio at detang alanang makaganakapakarela. At makanyan mo naman, para king kaligtasan, ning balang metong kiyakatamo laban king COVID-19. Para king kaligtasan, daring kiyakatamong eganaganang frontliners. Para king malagwang kapaldanan, daring kapatad tamong miapektuan, kaniting coronavirus. Para mo naman, king kapayapan, daring kaladwa, daring kapatad tamong mituran, kaniting pandemya. Siklaw tamo po para king panalangin, king laban, king COVID-19. King lagyo ng igpa, ampon ng anak, ampon ng Diyos, Espiritu Santo. Amen. O mapamakalulu, ampong mapagmalasakit ay igpani, aminan mi laring kasalanan mi, at mapakumbaba kaming lalapit keka,
ban manakit kapatawaran ampon biye. Lalapit kami keka kaniting masipit a pamangailangan mi. Adon mi keka, ingkambilan at ingatan mo kami laban king COVID-19. Amigdalang dakal na kasakitan kaya kami at may kakamate na karing dakal a tao. Adon mingeni keka, ing balikdan mo kaming mitmong lugod at iyatsyat me kaya kami ing makaulo mong gamat. Ing takot mi king sakit at kamatayan. Alilan mong kapanayan. Pasiknangan mo ing kasalpantayanan mi at palusukan mo ing masabal mi king metong at metong. Ipanalangin mi, ang tabayanan mo laring tao mitutukan maninton panulo para kaniting makayawang sakit at mampat king pangakalat na. Bendisyonan mo ing sablang pamagkapilit mi, ban mapupus na iting pandemya king bansa mi. Ipanalangin mi laring sablang lilingap karing misalunan, ban makasuyula karing masakit, kambening belwan at masabal. Pagkalaman mo lang kabulasan, king kaisipan at katawan. Pasiknangan mo ing pamagtagulaling ding sarili ro, king pamaglingap karing masakit. Mula paboren, miyayawa kaniting sakit. Ipanalangin mi laret ang miyawa na, kumayap na lasanang malalagwa. Ingatan mo laret ang lilingap karela. Pagkalaman mo lang alang anggang kapainawan, detang mayango na biye. Pagkala mo kaya kami ing grasya mo kareting masakit a panahon, ban magobra kaming miyabe-abe para king ikakayap ding sabla, at ban makasawp kami karetang mangailangan at pakakalulu. Manano na sana, paulining masabal at pamagmalasakit mi para king metong at metong, mikabiyos kaming alang kasasagkulan kaniting krisis. Layon, tayra na kami, king pamagbayong loob at kabanalan. Itibi, adwan mi, king kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Lalam na po ning kayampunan mo, magsakdal kaming magkanlong o kapagpalan ayon duning Diyos. Emo sapi sa wili nga krismi keka, king kagulangan mo. O king kaguluan mi. Nune bagkus mo kaming ikabos, king sablang panganib. O maligaya at kanwanan a Birhen. Amen. Birhen de los Remedios, induning kapaldanan, ipanalangin mo kami. San Jose, San Rafael Arcangel, San Judas Tadeo, San Roque, San Lorenzo Ruiz, San Pedro Calungsod, Santo Cristo del Perdon. Kilagyoning ikpa, poning anak, ang poning yes, banal na Espiritu Santo. Amen.
salda syukungan ning Ginoo magpabekat sa ilong Yesu Kristo keng makiramdam king banal mo sumibok at palamdaman o Ginoo Diyos mio Emmanuel Otang mititipon haring at wato karing busalda at syukungan natin Ginoo. King lagyo na ningig pa, ang poning anak, ang poning banal ay Espiritu. Amen. Ning grasya, ning ginutang Yesu Kristo, ing lugod na ning Diyos, at ing sala ning banal Espiritu, manatili kaya kayungan. At kaya kaante mo rin. Pagmasusyantaya, ing piyesta dari San Andres, Kim, Taigon, San Pablo, Chang, Hasang, at ing kayaberang martires. Sisyanta lang yan rin kaya katamong kasalanan, batang maging karapat dapat magmasusi, kaniting banal na misteryo. Magkumpisal ko, King Diyos sa may payang tuto, at kaya kayo kapatad, uling mi kasala kong bina, king isip, amano at dapat, at niyayaliwang kakulangan. Ulinita, ipanigapo ko, kang Santa Mariang Kapilanman Birhen, karing sablang anghel, ampong santo, at kaya kayo kapatad, ing ipanalangin niyo ko, King Diyos, aginutam. Ing Diyos, ang mayupayang tutu, pakalulwa na katamo, at King pangapatawad na rin kasalanan tamo, idala na katangan sa King Bie Alananga. Amen. Manalangin tamo. O paming mayupaya, manano na sanang ing tagumpe, raring kaya kang martir, at danan da kaming tula, ing alimbawara, patataganda sana ing kaya kaming kasalpantayanan, at ing karalang panalangin, ipagdalada kaya sanang bayong tetagan. Iti aduan mi kapamilataning ginuming, Yesu Kristo ng anak mo, ang mabibiyat magari kambemo, at ning banalay Espiritu, Diyos, manggaman, kingalananga. Amen. Pamamasang ibat, King Libruning Kasebian. Tatayrane ing Ginoo, ing pamisip na ningari, anti ing mamagus sa danom, payagusane, ketang lugal aburina. Balana ning tao, king ustu ing sablang daraptana, dapot ing Ginoo, ya ing sisyasat, king puso na ning tao. Ing dapat king matulid, atalang pamangabiran, babietula king Ginoo, kesa king pamidawon mong dakal aayan sakripisyo. Alipa nala ning kaymutan at kapalaluan ding taong mitmong dewakan at iti kasalanan. Ing plano na ning maingat ta tao, mamungang dakal, dapot ing mamalagwa, muli mo kingala,
Ing pibandyan ameyakwa, king ustong paralan, maglambat mawalangan, at iyatad na ka king kutkutan. Ing kapang nasanda ring marawak, ing dapat dewakan, alalang lunos kenuman. O tanging taong mapanukso, miparusan ya, ing mangmang makapagaralya, lalo yang mabiyasa, ing taong ating kabyasnan, nung kayang pangamanuan. Ing Diyos abanal, kaya lang mamatyagan, ding pibale-baleda, ring taong mitmong dewakan, at ding marawak, kaya lang sintangan. Nung magmaklakan ka, king saingsing daring kalulo, potang ika ing saingsing, eka maramdam. Ing amano ning Ginoo. Salamat, King Diyos, ing dalita mo pong pakibat, tayran mo ko, o Ginoo, king dalanda, ring kekang kautusan. Ulitan tayo po, tayran mo ko, o Ginoo, king dalanda, ring kekang kautusan. Mapalad la, retang magmalinis apami biyebye. Retang mamintu king kautusan na ning Ginoo. Tayran mo ko, o Ginoo, king dalan, ring kekang kautusan. Saupan mo ko kakulangayin kinjan, ding kekang kautusan. At ding dapat mong pagmumulalan, kakong pibule-bulayan. Tayran mo ko, o Ginoo, king dalan daring kekang kautusan. Pinili ke ing dalanan ning kamamintuan, ding kekang kautusan, ekula kakalingwan. Tayran mo ko, o Ginoo, king dalan daring kekang kautusan. Pagkaluban mo kung pamanadastas, banking mabilog kong puso, kakulang ato paran, ding kekang kautusan. Tayran mo ko, o Ginoo, king dalan daring kekang kautusan. Papanatilyan mo kung maminto karing kekang kautusan, huling kareti ing ligaya, kakong kamtan. Tayran mo ko, o Ginoo, king dalan daring kekang kautusan. Kakulang tuparan, ding kekang kautusan, ngeni at king kapilan paman. Tayran mo ko, o Ginoo, king dalan daring kekang kautusan. Talakatapong ngeniban parangalaning mayap a balita. Itangan ko, iturume o Ginoo, ing sukat kong dalanan, king maya padalan, karin mo ko sa tayran. kaya kayo, at kaya ka antimuri. pamamasa, king maya pabalita, agpangkang San Lucas. Ligaya kaya ka o Ginoo. Dinatangla rima ng Jesus at ding kapatid ng lalaki, ampon dapot elamilapit kaya, uli daring dakalataw. Ating meto nga sinabi kang Jesus, nga na imayo po, at ding kapatid yung lalaki, at chula king lual at burida kong akit.
Dapot nga nang sinabing Jesus karela, di maku, ang poding kapatad ko, ilapin retang makramdam at mamintu king amano ning Diyos. Ing mayap ng balita ning kaya katang kaligtasan. Kapurian kaya ka, O Kristo. Migtek siya kanako nandin, ining meto nga papamangading special intention king anak na itang Ivan Vince Ilagan. Menikwaya ka ng US visa nandin. Nandining kayang interview, pinetition de. Makanyan keng petition. Deng akwa mo, detang anak mo, deng pengari mo. Mapilan pa mong aldo, tinaman minta mo naman Kenny, dati lang parokyanos. Pepa bless no man, munta no man king Canada. Mega fly la, atin lahat nung kamag-anak naman ka rin, pitok na nga. King Canada masyadong maselan. Nung atin mo ring mag-sponsor, kamag-anak, agyang kapatad o pengari, makapunta ka mo naman. At maralas keng makanya na petisyon, pamag-abroad, pamilya mo ing mipapanyao. Ting kaming kamag-anak, on the father's side, siping milang balit, adwano rin nga to kinakareng kapatad na karin king Canada. Pero kaya kaming kamag-anak da, alaya pang ay sponsor. Makanya niya ing policy na ning petition. Medyo makitid yang bagya. Ren mong kapatad, ren mong kamag-anak, ren mong kadaya. Last year, niyang mag-pull out siya in America, karin king Afghanistan, sinubaybayan ke ing balita. Very heartbreaking ing eksena. Lalo na inya nga tsulangan king airport, ring Afghanistan, isang tumakas king bansara, bisalangan munta king Amerika, uli na ning takot na karing Taliban. O neng ninumurat ang misa kay kareng aeroplano, deta mo dugo nga ting bisa. Deta mong maging employees da ning Amerika, inya nga tsula paking Afghanistan. Very confined, very makitid, pangaras ketang ninuring kaya kang atuki. Deta mong kadaya, deta mong kamag-anak, deta mong kapamilya. O kaya naman, nung dati kang kapagobra. Napon minuli ko, kwento ng atchi ko, ining pekapangane dareng kaya kaming pangunakan. Kawani yaking asawa, at atin niyang bayong pakyabayan, kalibin. Metong yang siman, kasal kasi, pareho lang kawani. Sabi na nga, kumatas siya kanukeng posisyon na king barko. Metong ng belita, purino ka ng tuki, dening aliwang pangunakan, na nakapatad nitang pangane pangunakan apakyabayan. Purino ka nung ilog, king pipagobra na, king barko. Inyang sinabi na nga chiko ita, sabi ko king sarili ko, maya pa ini. No man kananunano, no man pangunakan, no man kadaya, no man kamag-anak, no man kapatad nining kalibin na. Pero, pag malasakita nala, there is no relation at all by blood, pero, ba't pag malasakita nala, at iya, ingayisip kong enikeng ebanghelyo. Aliwa mo, ima, o ring kapatad ng lalaki, ring pagmalasakita na ning Ginoo. Agyang detang,
kadaya, pag malasakita nala naman. O yaning akakit kung peka mensay na niyang sinabi na ding kapatid ko, ing maku, ilapin ratang makiramdam, kingamano na ning ginu. Nga nawaring sasabi, aliwa mo'y mako'y ka na akong pagmalasakitan. Aliwa mo rin kapatid kong lalaki, ilang pagmalasakitan ko. Agyang ding, ako kananunano. Yeah. Agyang namang kaya katamo, makatouch. O tanging mo kananunano, pagmalasakitan na ka. Mi papaltutuya, ing amanwa na ning ebanghelyo ngeni, na etamo mo ang gakaring kaya katang kadaya. Etamo mo ang gakaring kaya katang kapatid o karing kamag-anak. Ang gata mo, agyang karing etamo nanubalang. Agyang ingek nanubalang. Malyari yang pagmasabalan, pagmalasakitan, lingapan. Come to think of it, nung nga pong Ginoo, ang gaya keng kadaya, o kamag-anak, makalunos tana, etana miyabuban king grasyana, king malasakit na, king lugod na, king lingap na, buti alayang angga, ing lugod na, emo angga karetang kadaya na ing agyo ng petisyonan ning kayang malasakit, agyang itamong ena kananunano. Manalangin tamong yan, iking ginuban, mga intulid tamong maging kapatid na kapamilya taning kaya katang pamaminto karing amano na. Nga tamong yaning manalangin, Ginoo, pakiramdaman mo ing panalangin mi, ikeng kapatid mo. Ginoo, pakiramdaman mo ing panalangin ni ikeng kapatid mo. Para king Santa Iglesia, dagdagana sana ingkeyang kapag malasakitan, manaral at papamintu kingamano ning Ginoo. Ipanalangin ta king Ginoo. Ginoo, pakiramdaman mo, ing panalangin mi, ikeng kapatid mo. Para ka ring atsuking kapamahalan, masapsap la sanang magobro, ban, apahiralda, ing kapayapan, ang pondugod, karing karelang sasakupan. Ipanalangin ta king Ginoo. Ginoo, pakiramdaman mo, ing panalangin mi, ikeng kapatid mo. Para ka ring bisang makikasundo karing aliwa, at alastas dasana, nung nuanti ing alang Diyos, dang kesyasan abuntok. Ami kakawani mo naman karela king Diyos. Ipanalangin ta king Ginoo. Ginoo, pakiramdaman mo, ing panalangin mi, ikeng kapatid mo. Para kay katangang makatipon keti, matula talasan ng tanggapan, busal tamo, ring palpikasalang sinisi at igbayong biye. Ipanalangin ta king Ginoo. Ginoo, pakiramdaman mo, ing panalangin mi, ikeng kapatid mo. Tanggapan na sana ng Diyos, ing kapasalamatan dari, Sardas and Luz Medina and family, ing kapasalamatan ng Ivan, Vince, Ilagan, Fred, and Robita, Rosita Cabalya, Resurrection Family, at Federico Junji Imana III. Tanggapan na mo naman sana ng Diyos, yung kapasalamatan daring mag-birthday, Rachel Nunag, Rene Laksa, at Joy Ren Balbido. Ipagkalam na sana ng Diyos, yung kapag nasandang safe travel, di Jerlan and Mariel, Jillian Kata, pati Jerwin Uliege. Ipagkalam na sana ng Diyos, yung kapag nasandang special intention, di Maria, Alicia Salenga, Mary Manet Pineda, Paldeng family, Mariel Miranda, Osalito Garcia, Patrick at Camille De Jesus, at Sherina May Collis. Ipagkalam na mo naman sana ng Diyos kapag nasandang speedy recovery, good health and healing di Remio Pangan, Mario Pasyon, Sister Benita Reyes,
Melissa Villanueva, Perry Dayrid, Eleanor Ventura, Walter and Irene Autencio, Nida Villanueva, Josie Palafox, Emeline at Itakaw Inobe, Selvina Larioque, Wilma Hiraw, Mario Salamat, Angelina Ibarra, Joyce Garcia Leda, Winifred San Gionco, ati Alberto Singka. Para king pamanantabet protection ning Banalay Espiritu, king pamilya ng Ani Razon at ding pamilya ng Antonio at Josefina Gibara. At Yuli no sana king kayarian ng maligaya, ring kaladwadari, Manuel Teresita at Mark Louis Tongyo, Juanita Lagazon, Cesar David, Nelson Garma, Amado De Mata, Merla Mangaluz, Siriaco at Rodolfo Toledano, Marian Ocampo, Victoria Pamintuan, Emiliano at Nieves Zablan, Jose Perla at Trina Yazon, Benedicto Tapia, Ricardo at E. Josephine Cabalya, Ramon Senior Ramoneda, Felicidad Reyes, Alejandro Senior Corpus, Mary Grace Sabado, Gloria Malig, Vicente Jimenez, Rogelio at Ibilma Vergara, Arturo Manyalak, Remedios Simpelo, Leonardo Senior Siron, at Imer Sideta Boril, at ding kaladwaking purgatorio at detangalang makaganaka karela. Ipanalangin tamo mo naman ang kakatamong sariling kaligtasan laban king COVID. Ing kaligtasan daring kakatamong frontliners laban king COVID. Ing speedy recovery daring kapatid tamong ating COVID kasalukuyan. At Yuli nala naman sana king ligaya na banwa ding kaladwada ring kapatid tang mayangubye ulining pandemic. Ipanalangin taking Ginoo. Ginoo, pakiramdaman mo ing panalangin ni iking kapatid mo. Aduan tamong yan ing katang sariling kapagnasan. Oyig paming at syubanwa, kalupa ning pakamala ng indu ning anak mo at ding kaya kang alagad, parati kesa ng makiramdam at mamintu king kaya kang kaburyan. Ban kanita, mayahus kami namang kapatad ning bugtong mong anak. Itiyaduan mi kapamilatan ng Kristong Ginumi. Amen. Yeah.
kaya katamong dawon matanggap ya, harapaning Diyos, igpang mayupayang tutu. Tanggapan niya sa aning ginuiting daon, karinggamat mo, king ikapuri at ikaligaya ng kayang lagyo, king kaya katangi ka sa plala, at ning mabilog ng Santa Iglesia. Manalangin tamo. O yigpaming miglalang, tanggapan mo sana, rening ayin ning kaya kang balayan. Kabang parangalan ning pamaylas at kamatayan daring kaya kang martir, San Andres Kim Taigon, San Pablo Chang Hasang at ding kayaberang martir. Iti adwan mi kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Ing ginuma na tiliya kaya kayo. At kaya ka antimuri, Iyat nayoring puso yu. makayat na no king ginu. Pasalamatan tayo, ing ginuwa Diyos tamo. Iti karapat dapat at matulid. Tunay karapat dapat at matulid, ing pasalamatan da kang parati at numan ka rin. O yigpa Diyos king alananga at lubus mayupaya. Ding banal mong martir, tikyan daing alimbawa ng Kristo. Dinaon daing karelang bie para king ikaligaya ning kekang lagyu. Ing karelang kamatayan papasyag na ing kekang upaya. Asas lag king kainan mi anting tao. Pipilinan mo laring may na at pasiknangan mo king pamipatutura keka. Kapamilatan ng Kristo akya kaming ginu. Kambering sa blangkoro, ring angeles ka rin banwa, daralit ming kekang ligaya, makyabe kami nga langtok ng babya kapurian keka, at ngaming kakanta. Banal, banal, banal ka o Ginoo, mitnuyaing banwa, mitnuyaing yato, kingketang ligaya. O sana, katas, katasan, no sana, ing kapatas, katasan, wanging daratan, ing lagyuning ginuon man niya. Ing daratan, ing lagyuning ginuon niya. O sana, ing kakatas kataasan, no sana, ing kakatas tunay kapin banal o yigpa, ni kayong pani bataning sablang kabanalan. Uli na nita, pagparalampumi, pabanalan mo sana dening ayin king espiritu mo. Ban para kaya kami, malyari lang katawan at daya ning ginuming Iyeso Kristo. Bayuya mi daon kusang loob king pamaylasa at kamatayan, king wane ing tinape at pepasalamat yakeka. Piraso ne at binyane karing kayang disipulo nga na tanggapan ye iti ikongan at kanan ye. Iti yung kanakong katawan amidawon para kaya kayo. Makanyan mo naman kay batning apunan, kingwane ing kalis, pasibayo yung pepasalamat keka, binyane ing kalis, karing kayang disipulo, nga na tanggapan ye iti ikongan, at minum ko kaniti. Iti ing kalis ng kanakong daya, ing daya ning bayo at alang anggang tipan, amibubu para kaya kayo at para karing sablang tao, ban ketami patawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti bilang kapigaganakan kanako.
Ipasyag tayong misteryo ng kasalpantayanan. Pagmasusyang maligayang pamagbalik mo kay kami ang paninilayan. Amen, Amen, Amen. Iniyang yan igaganakan mi oyig pa, ing kamatayan at pamanyubli ng mebye ning anak mo. Darawon miyakeka, iting tinape na ning biye, ating kalis ning kaligtasan. Layon ming pasalamatan keka, ing pepalyarian mo kami matangpang talakad arapan mo, bansumuyo keka. Mapakumbabaming pagamuwa mo, king ikamingan sanang misulo-sulo, king katawan at daya ng Kristo, tipuna na kami anting metong ning banalaya Espiritu. Ganakan me oyig pa ing Santa Iglesia mong makalaganap king metoyato. Ban miganap yaking lugod. Kambening kaya kaming Papa i Francisco. Kambening kaya kaming Obispo i Florentino. At ding sablang pari. Ganakan mula naman ding kapatid ming pepainawa na at manenayang panga subling miye at ding sablang meyangon na king biye. Anggapan mo sa aking maligaya mong arapan, lalong-lalo na ring miyango biye, apanalangin mi kaniting misa. Pakalulwan mo kengan, gawan mo kengan karapat dapat, magkamit king biye alananga, pankayabe ng Maria ing Birhen, induning Diyos, kayabe ng San Jose, akayang esposo. Kaya bedaring apostol at ding sablang santo. At tinupad king malmong kaburian king kaya kabaning panahon. Purian daka at paligayan kapamilat na ng Eso Kristong kaya kanganak. King kapamilat na ng Kristo, kambena at kaya igpang mayupayang tutu kagom ning banala Espiritu. Pupurian dakat parangalan, manggaman king alananga. Manalangin tamong mitmong kapanaligan at lugod kingig pa karing amanong tiro na kaya katamo ning Ginoo. Ipamintuan
ikabus king maro. Ikabus mo kami, o ginuking sablang maro, malugod mong ipagkalub ing kapayapan, king panawon mi. Ban king kasaupaning kaya kang pakalulu, parati kaming mikabus king kasalanan at miligtas king sablang kaligaligan. Kabang manenaya kami kambening maligayang kapanaligan, king panyatang ng Hesu Kristong, kaya kaming talapangabos. Uling kaya kaing kayarian, ating kayupayan, ating ligaya, manggaman king alang anggo. O ginuming Hesu Kristo, as sinabi ka rin kaya kang apostol, ing kapayapan, lalakwan ko kaya kayo. Ing kapayapan ko, babye ko kaya kayo. Emo, sana babalikdan din kaya kaming kasalanan, no nelawan mo, ing kasalpantayanan, ing kaya kang iglesia. Pambayapan mempon bilugan, agpangking kaburyan mo. Ikang mabibye at magari, manggaman king alananga. Amen. Kapayapanan ing kinuman at tiliya sana kapilan man kaya kayo. At kaya ka ang tinuri. Ipakit tamo ing mikakametong taking kapayapan. Kordero na ning Diyos, nyo ing milalako, king kasalanan na ning yato, nuan laring mayayawos, king apuna na ning kordero. Ginoo, ako matampang tanggap kaya ka. Dapat iagkas niya mo ingamano mo, kumayap na ako.
Maklaw tamo po para kayong panalangin kang Saint Pio. Stay with me, Lord, for it is necessary to have you present so that I do not forget you. You know how easily I abandon you. Stay with me, Lord, because I am weak and I need your strength, that I may not fall so often. Stay with me, Lord, for you are my life, and without you, I am without fervor. Stay with me, Lord, for you are my light, and without you, I am in darkness. Stay with me, Lord, to show me your will. Stay with me, Lord, so that I hear your voice and follow you. Stay with me, Lord, for I desire to love you very much and always be in your company. Stay with me, Lord, if you wish me to be faithful to you. Stay with me, Lord, for as poor as my soul is, I want it to be a place of consolation for you, a nest of love. Stay with me, Jesus, for it is getting late and the day is coming to a close, and life passes. Death, judgment, eternity approaches. It is necessary to renew my strength so that I will not stop along the way, and for that I need you. It is getting late and death approaches. I fear the darkness, the temptations, the dryness, the cross, the sorrows. Oh, how I need you, my Jesus, in this night of exile. Stay with me tonight, Jesus, in life with all its dangers. I need you. Let me recognize you as your disciples did at the breaking of the bread, so that the Eucharistic communion be the light which disperses the darkness, the force which sustains me, the unique joy of my heart. Stay with me, Lord, because at the hour of my death, I want to remain united to you, if not by communion, at least by grace and love. Stay with me, Jesus. I do not ask for divine consolation, because I do not merit it, but the gift of your presence. Oh, yes, I ask this of you. Stay with me, Lord, for it is you alone I look for. Your love, your grace, your will, your heart, your spirit, because I love you and ask no other reward but to love you more and more. With a firm love, I will love you with all my heart while on earth, and continue to love you perfectly during all eternity. Amen. Manalangin tamo. Palakad ka po. O paming malugod, papanatilyan mesa ng mabunga ka rin kaya kaming puso, iting Eucharistia. At ingrasyang tinggap mi kaniting kapiestan, din kaya kang nuan martir, ipagdalada kaya sanang kaligtasan at kapayapan. Iti aduan mi kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Ing ginuman at iliyak kaya kayo, At kaya kaante mo at rin. bendisyon na kayo ng Diyos sa mayupayang tutu, ingig pa at ing anak, ating banal ay Espiritu. Amen. Ing kakatang misa, mi daon ne, omen ako king kapayapan ng Kristo. Salamat, King Diyos. Mga pabili